Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ nawˬ ve ba pa 22 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 21 te leh 25 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 21 te 25. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˉ yuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ muꞈ k'u teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ muꞈ k'u, ngaˬ ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ g'a baˬ daꞈ. Human right tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ a yeˇ teh jaˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ kaꞈ teˇ geh chehˇ ve living together tehꞈ k'oˆ ve, adultery tehꞈ k'oˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ hpaˍ leh, divorce tehꞈ k'oˆ ve, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'aˬ teˇ g'aˬ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw maˇ k'oˆ, baˬ daꞈ ve hpaˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la chehˇ ve, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ, Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, teˇ teˇ k'o ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ meuˇ meuˇ te gaˬ la leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˇ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ kaꞈ teˇ geh chehˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, baˬ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ hpehꞈ la ve, dawˇ haˍ lawˬ lawꞈ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha te maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 21 25 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve awˬ lawn, hawˉ hk'aˆ paˍ geh shiˍ laˬ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ngaˬ ve awˬ muꞈ k'u hk'aw ve awˬ muꞈ k'u, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ k'oˆ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha awˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ k'o nyi hpehꞈ a kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o teˇ maˬ tiˉ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, monogamy tehꞈ k'oˆ ve le, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ suh law hk'a te heuˆ ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ te teh taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ teh taˍ ve awˬ baˬ hpehꞈ-aw k'oˆ ve, nawˬ hui nyi ma heh leh chi hk'e g'a k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ htaˇ, baˬ daꞈ tuˬ awˬ pon te hpanˍ ve mehˆ, baˬ daꞈ tuˬ awˬ pon heuˆ daꞈ tcuh ve maˇ heˆ. Suh ve teˇ ceuˬ mehˆ k'o hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ teˇ jaˆ leh teˇ jaˆ pawˆ k'o nyiˇ jaˆ maˇ hpehꞈ naˉ, awˬ suhˍ jaˆ teˇ jaˆ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Iˉ kaˆ teˇ kawˆ leh teˇ kawˆ pawˆ kaꞈ teˇ kawˆ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ leh teˇ lawˬ leh teˇ lawˬ pawˆ daꞈ kaꞈ nyiˇ lawˬ maˇ k'ai le, teˇ lawˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve chi kaꞈ laꞈ haˉ hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a na g'a daꞈ k'o, awˬ leh meuˇ k'o teˇ g'aˇ maˇ mawˬ k'o teˇ g'aˇ maˇ chehˇ g'a ve, teˇ g'aˇ mawˬ k'o teˇ g'aˇ mawˬ ve, taˇ shaˍ le, teˇ g'aˇ mawˬ k'o nyiˇ g'aˇ mawˬ ve hk'e le hpaˆ daꞈ maˇ g'a-o ve. Nyi ma kaꞈ teˇ geh, dawˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ geh, htoꞈ ma kaꞈ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la k'o, chaw g'a mawˇ htaˇ g'a hpehꞈ la ve. Chi ve chaw laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ kaꞈ meuꞈ g'a mawˇ k'o g'a hpehꞈ la ve. Chi pa taw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te ve yoˬ. Chi pa taw, baˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ baˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ awˬ liˇ teh taˍ ve awˬ htoꞈ ma pa taw g'a teh piˇ ve le k'oˆ k'o, guiˇ yaꞈ maˆ yaꞈ ve pa taw g'a teh piˇ ve le. Guiˇ yaꞈ maˆ yaꞈ ve aꞈ poˍ k'o, baˬ maˇ hpehꞈ. Shu baˬ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ aꞈ heuˆ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve heuˆ k'o nawˬ kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, suh law hk'a te g'a heuˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh baˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ chi ve lehˬ, maˇ k'oˆ, eˍ htawnˍ k'oˆ ve htawnˍ hk'aw geh ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ yehˇ caˆ, ngaˬ yehˇ caˆ, ngaˬ yehˇ caˆ tehꞈ uˉ peꞈ te, moˬ naˆ awˬ hk'aw loꞈ-e ve uˉ peꞈ te hk'e le yoˬ tehꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ le. Heuˆ a leh awˬ hk'aw leh maˇ hawˍ daꞈ kaꞈ hpaˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw, dawˆ laˇ teˇ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, nyi ma g'a tuꞈ hkanˍ leh g'a haˍ g'awˇ ve, oˇ maˇ hpehꞈ gaˇ chi awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ chi ve awˬ hk'aw leh, moˬ naˆ hoꞈ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ yoˬ k'oˆ leh, chaw teˇ g'aˇ le le လူ့အခွင့်အရေး tehꞈ k'oˆ ve human right tehꞈ k'oˆ chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ. Chi hk'e ciˍ yanˍ laˇ fawˉ mehˍ laˇ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ k'o maˇ heuˆ g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh hpeˆ dawˇ tawˆ e leh a nyi shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ, kawˇ mvuhˇ kawˍ ve hk'e ve, naˬ meuˍ G'uiˬsha ve hk'e ve, yehˬ k'a taˍ ve hk'e ve k'oˆ ve chaw gu maˇ g'a, peˍ maˇ g'a, pa maˇ g'a ve pa taw, shaˍ tiꞈ teꞈ baˬ daꞈ ve kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Heh htu yaꞈ ve k'o teˇ hk'awehꞈ, yehˬ k'a ca yaꞈ k'o teˇ co-e k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ co-e ma ngaˬ hui teˇ geh heuˆ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hpawˇ ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma chi ve htaꞈ g'awˆ mawˬ chiˇ lehꞈ ve hk'e le, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi leh ngaˬ hui heuˆ ve kaꞈ taˇ te. Awˬ hkiˇ awˬ ngaiˇ daꞈ ve htaꞈ nyi leh heuˆ ve k'o, chi ve teˇ hkeh tiˉ yoˬ mawˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ leh nyi ma hk'aw maˇ daꞈ ve k'o, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'a peu-eˬ awˬ liˇ hk'a peu-eˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ naˇ, k'awꞈ baˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ chi hk'e a shiˍ leh heuˆ ve k'oˆ ve hpehꞈ la ve k'o, heuˆ daꞈ ve chi veuꞈ k'aˇ peˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ dawˇ cawˇ k'o k'ehˆ baˬ leh dawˇ cawˇ teˇ maˬ k'awꞈ vuiˬ veuꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi hk'e ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Suhˉ lawˇ hk'aˇ teˇ dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ le g'a heuˆ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a pa taw, haˆ haˆ kaꞈ taˇ heuˆ vaiˇ le. Heuˆ vaiˇ, heuˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o heuˆ vaiˇ jaˇ ve pa taw, maˇ dawˇ nyi leh le, g'awˇ mawˬ chiˇ lehꞈ ve hk'e le naˇ heuˆ vaiˇ jaˇ ve pa taw, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shiˍ la leh g'a baˬ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo chi awˬ baˬ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ-a laˇ ve pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ heuˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ, veuꞈ k'o neˇ hk'a leh tehˆ nyi leh a shu yawˇ hawˍ maˇ hawˍ ve leuˆ yuˬ sheˍ ve yoˬ ve a. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ caˇ leh a shu yawˇ ve awˬ feuˉ hawˍ maˇ hawˍ ve hk'a leh leuˆ yuˬ ve yoˬ ve a. Caˇ leh naˍ la ve k'o ngaˬ hui maˇ caˇ law. Veuꞈ leh ngaˬ hui a maˇ hawˍ leh maˇ nyi sha ve k'o ngaˬ hui maˇ veuꞈ law. Yawˇ mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, veuꞈ a yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, caꞈ maˇ daꞈ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve yehˇ g'a maˇ g'a hk'a leh caˇ nyi hteˇ ngaˬ hui vuiˬ ve yoˬ ve a. Oˇ k'o, naˆ chaw mvuhˇ hkawˇ cawˬ ve naˉ, mvuhˇ vuiˬ k'o ciˇ a nyi k'oˆ ve naˉ, naˆ vuiˬ k'o bawˆ a nyi k'oˆ ve. Yaꞈ taw naˆ k'o hteˇ naˍ maˇ hteˇ naˍ, naˆ meuˍ shaꞈ bawˆ ve pa taw naˆ shiˍ kuiˬ naˍ maˇ kuiˬ naˍ k'oˆ ve chi a shiˍ gaˇ k'o, g'a bawˆ a nyi ve hk'e le, iˉ mvuhˇ chi a ciˇ sha maˇ ciˇ sha yehˇ g'a maˇ yehˇ g'a ve g'a ciˇ a nyi k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ tuˬ k'oˆ ve chi maˇ heuˆ sheˍ htaˇ, heuˆ hpehꞈ naˍ maˇ heuˆ hpehꞈ naˍ caˇ a nyi a k'oˆ leh live together chi k'awꞈ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ le. Maˇ heuˆ daꞈ daꞈ tehꞈ teˇ geh chehˇ leh, teˇ geh chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi pa taw mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ, Europe mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ meh bvuhˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ chi, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ heuˆ daꞈ. Moˬ daꞈ k'o naꞈ uˉ te leh tawˇ yaw daꞈ leh haꞈ hkawˇ yaw daꞈ leh teˇ geh chehˇ k'ai ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ heuˆ sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ oˇ teˇ geh chehˇ g'a ve law k'awˇ laˇ htaˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ ve k'awꞈ te ve le. K'o chi teˇ hpaˍ chi, Europe mvuhˇmiˬ teˇ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh k'awꞈ mvuhˇ meuˇ loꞈ la chehˇ pa taw chi ve shaˍ tiꞈ te chi hk'e chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw a hkaw-anˬ maˇ piˇ-a. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ te k'oˆ leh a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ ve g'aˇ hteꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw maˇ g'a baˬ daꞈ ve le k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ awˬ oˇ ma te leh k'oˆ la gaˇ ve, maˇ g'a baˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ma pa taw maˇ g'a baˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ baˬ daꞈ tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ g'a baˬ daꞈ tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ nawˬ maˇ g'a te k'oˆ ve law le, tawˆ k'ai ve nyiˇ chi teˇ chi awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chaw baˬ daꞈ gaˇ leh te ve yoˬ. Chi pa taw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw htaꞈ k'o g'a dawˆ pehˍ ve yoˬ, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve tehꞈ oˉ k'oˍ pui liꞈ nyiˇ chi teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chaw baˬ daꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ ve. Chi pa taw baˬ maˇ hpehꞈ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve a, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shawˍ tehˆ maˍ laˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ leh awˬ to lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve cheˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ taw awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve kaꞈ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ le. Hpaˆ daꞈ k'o oˉ k'oˍ leh awˬ to cheˇ ve hk'e le k'ai ve chi teˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ na. Awˬ hpawˇ kaꞈ baˬ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve te chehˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˇ shehˆ g'aˇ heuˆ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ. Yaˇ miˇ ma nyiˇ shehˆ g'aˇ heuˆ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ taˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ aꞈ ceh suh law hk'a te heuˆ daꞈ ve chaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ G'uiˬsha te ve pa taw, G'uiˬsha maˇ hpaˆ daꞈ piˇ k'oˆ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te laˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ hpaˆ daꞈ k'o chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ te hpaˆ ve yoˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo ka tiꞈ htaꞈ te luˬ ve te hpaˆ ve chi pa taw, te luˬ paˍ teˇ g'aˇ te hpaˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chi htaꞈ te maˇ hpehꞈ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve le, ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ, ka naˉ 21 te 23 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ, ngaˬ hui g'aw nyi k'o le awˬ lawn oˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ ve le, ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ, ka naˉ 21 te leh 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ ve htaꞈ beˬ yuˬ leh yawˇ geh shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, tiˇ pehˍ kuiˬ lo sheh k'ai chehˇ ve nuˇ paˍ lonˉ, va hk'aw loꞈ e chehˇ ve hkuiˉ zuhˬ hk'a shuˍ yaˇ miˇ oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, pehˬ hk'aw loꞈ e chehˇ ve ngaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'ai ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ tehˆ maˍ laˇ ve le. Tiˇ pehˍ kuiˬ awˬ sheh k'ai chehˇ ve nuˇ paˍ lonˉ ce suh ve tiˉ cawˬ ve oˇ tiˇ kuiˬ gaˬ k'o le, pehˬ hk'aw lo yaweh ve ngaˆ hk'e le yoˬ ceˇ. Shu hpeh g'a leh shu tiˇ pehˍ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le, va awˬ hk'aw yaweh ve hkuiˉ zuhˬ ceˇ, shu laꞈ hk'aw gaˬ shu tiˇ leh awˬ g'uiˬ k'oˆ hk'ehꞈ tuˬ ve. Chi pa taw haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ suh kuiˬ lo k'ai piˇ lawˬ ve te luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa taw yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma baˬ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Teˇ maˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ cawˬ, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ g'a baˬ daꞈ, maˇ g'a hpaˆ daꞈ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ a ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yonˍ chehˇ ve chaw k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Awˬ nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve awˬ to awˬ hoꞈ ha, k'u k'u pui pui ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ maˇ g'a nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chi ve chaw Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a leh bvuhꞈ a ve law. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31 ka nehˉ 1, yaˇ miˇ haˉ htaꞈ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ nyi tuˬ ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ k'oˆ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw haˉ chawˇ haˉ paˆ hpehꞈ la ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ laˇ piˇ dawˇ leh veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, k'u k'u pui pui te leh htawnˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, oˇ hk'e ve htaꞈ nyi nyi k'o le, pehꞈ gaˇ tzuhˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ leh Maꞈhtehˍ liꞈ 5:28 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ ceh nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ kaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw haˉ chawˇ haˉ paˆ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma ve k'u k'u pui pui ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ loˍ ve hk'e, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve mehˆ hpfuhˇ haꞈ lu diˬ ve, liꞈ siˆ pehˆ k'oˆ ve taˇ chaw nyi ma k'a peu lo awˬ kiˉ awˬ kiˉ ve hk'awꞈ hk'awꞈ kiˉ liˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh le heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve mawˬ a k'o a k'oˆ ve naˉ ne le. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ maˇ te tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ TikTok awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, social media awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi leh g'aˇ hteꞈ ha lehˬ leh heuˆ k'ai k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi lehˬ oˇ ve hk'aw loꞈ e leh, oˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ law dawˇ k'o te k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ hpehꞈ la leh yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ ve awˬ hpawˇ awˬ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw vaꞈ hpui shaˆ hk'e ceh ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ miˇ ma awˬ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw vaꞈ hpui shaˆ hk'e ve teꞈ tcuhˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Yehˇ g'a ve mehˆ vaꞈ hpui shaˆ k'oˆ ve chaw, oˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ peuˬ taˆ hk'aw shu g'awˆ baˬ ve chaw yehˇ maˇ g'a ve, oˇ hk'e le te shawˍ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a leh nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ tiˉ k'o yaꞈ sheh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi mawˬ ve kaꞈ awˬ k'u nyi hpehꞈ a kaꞈ yaꞈ taw ve maˇ shiˍ. Chi pa taw chi ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma ceh tiˉ hpehꞈ g'a ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ ma htaꞈ k'oˆ nyiˉ-ehˍ te leh yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ-ehˍ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw hkawˇ maˇ heˆ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw mawˇ hawˍ ve pa taw, chaꞈ chiˆ ve le, k'u k'u pui pui ve awˬ ha teˇ hpaˍ le nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh k'ai leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh yehˬ k'a baˬ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, oˇ ve htaꞈ shaꞈ teꞈ teꞈ nawˬ ve mehˆ shiˍ shaꞈ teꞈ teꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ taˇ nyi. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ baˬ taˍ sheˍ baˬ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve htaꞈ ma pa taw, iˉ kaˆ hehˉ chehˇ law chaw nyi tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh haˆ k'awꞈ la k'aꞈ peu-eˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ve, oˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ geh g'a chehˇ-a k'oˆ leh, toˇ nyi ma sha jaˇ hehˉ k'oˆ ve, k'o haˉ ca kuˬ-e k'oˆ ve, kuˬ-e laˇ leh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ zuhꞈ sheˍ ve le. Chi hk'e hpehꞈ la naˉ, awˬ k'o teˇ pawˆ nyi-a k'o, maˇ nyi cawˇ ve k'o, maˇ k'awꞈ caˉ nyi ve mehˆ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve chi pa taw hk'a dehꞈ k'awꞈ gu nyi ve teˇ ceuˬ taˇ te. Hk'a dehꞈ k'awꞈ gu nyi ve maˇ cawˬ k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ leh, leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ taˇ yaˇ daꞈ tcuhˉ le. Teˇ tcuhˉ teˇ yaˇ bon, teˇ tcuhˉ teˇ yaˇ bon lawˬ tuˬ ve pa taw, caˇ tuˬ ce ve awˬ yanˇ pa taw, daꞈ kehˬ tuˬ te ve pa taw, teˇ geh maˇ zuhꞈ ve a peuˬ k'o, teˇ geh zuhꞈ tuˬ ve taˇ tawˍ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ cawˬ maˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawꞈ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˉ hk'aˆ paˍ heuˆ gaˇ, awˬ hpawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaˇ miˇ ma maˇ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve hk'e, yaˇ miˇ ma heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ maˇ heˆ le. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo g'awˬ hk'aˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve, maˇ chehˇ sha puiˉ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ zuhꞈ ve maˇ heˆ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh g'a chehˇ ve yoˬ. Mawˇ laˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ neˉ awˬ hk'a leh, hkui sheh lehˬ chawˇ k'oˆ ve law le. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkiˉ-oˬ kaꞈ, hkui sheh chi pui daꞈ leh hkui sheh ceh g'a toˆ daꞈ kaꞈ, hkui sheh lehˬ lehˬ te zuhꞈ g'a k'o, dawꞈ daꞈ zuhꞈ k'o lehˬ te k'o, chaw kaꞈ lehˬ leh nyi ma kaꞈ sha ve law. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve k'o teˇ hpaˍ chi maˇ jaˇ la ve chi a htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo yaˇ sheˍ ve. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ miˇ ma geh g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ geh ca laˇ ve. K'o yaˇ miˇ ma chi kaꞈ awˬ hpawˇ piˇ laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu hawˉ hk'aˆ paˍ geh ca laˇ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve cawˬ la leh yehˬ k'a hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve cawˬ la ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˍ lo a ciˉ kaꞈ taˇ yaˇ daꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve pa taw leh awˬ hk'a leh, teˇ geh chehˇ tuˬ ve taˇ tawˍ taˇ g'awˬ hk'aˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'a leh shiˍ leh na g'a daꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Aˉ nyi suhˉ nyi teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve hk'e yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ yehˬ k'a taˍ ve yoˬ. K'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ daꞈ a laˇ k'o leh, oˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ taˇ k'oˆ loˍ le. Yehˬ k'a chi luˬ k'ai ve, yehˬ k'a chi luˬ a laˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ luˬ k'ai-oˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ luˬ k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a laˬ ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ baˬ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a kuiˬ ve human right, human right tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ g'a kuiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ hpawˇ miˇ maˇ g'a baˬ daꞈ, suh ve aꞈ peuˬ k'o maˇ g'a baˬ daꞈ, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu leh taˇ heuˆ vaiˇ. Baˬ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon taˇ heuˆ vaiˇ. G'a heuˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ awˬ k'oˆ htaˇ, hk'a dehꞈ heuˆ leh awˬ hk'aw leh suh law hk'a te yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ g'a ponˬ laˬ leh, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. A nyi haˉ teˇ haˉ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ baˬ daꞈ ve hpaˆ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ leh hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ g'a cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a peuˬ ve hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi yehˬ k'a yaˇ awˬ pon kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ te yaˇ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ hk'aw g'a te k'ai htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te piˇ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˬ k'a loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Te yaꞈ te hpiˆ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law pa taw dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ ceuˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh teˇ g'aˇ le le geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve leh g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'aˇ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca henˇ ve jawˬ ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha ve awˬ bon g'a ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hu uiˍ ve ceh te g'a leh haꞈ shaˉ piˇ ve leh daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'aˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te k'ai kuiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ na ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ ve yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ gaˬ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve htawˇ, dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh biˇ sheˍ chehˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ gaˬ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve lo hk'e ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'a suh k'ai yaw, haˉ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ gaˬ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ,